Moin tosamen, ik bün weer de Harm. Aver Moment. Hier, nu jaag ik dor so weer dör, ne? Ah! Oh, geiht nich. Oh. Schiete. Vandaag speel ik weer LS15 hier op de Toomsdorf-Koort. Op Plattdüütsch. Ja, ik bün nu jüst an'n nächsten Sloot ween, hebb mi Water haalt un hebb mi doch en beten mit de Infohrt verdoon. Aver ik glööv, hier bün ik nu richtig. Ja. Aver ik bold en ganzen Dag bruukt, üm dat Veeh hier to fohren. Ik glööv et nich. Boah. Un dat sünd ja bloots, wat, de 20 Keih, de ik hebb in'n Moment. So, de Waterkübel hebb ik hier achtern irgendwo sehn, glööv ik. Jo. Oh, de lett ok al leep dröög hier. Ik gah mal en beten dichter ran hier. Kann man de hier nich utkippen? Maakt jetzt keen Schiet hier. Dor mutt doch Water ingahn hier. Ik versöök dat jetzt mal so von de Siede. Dat sull aver egentlich gahn, ne? Oder ehr, ach, Entschuldigung. Ah, is ja ehr. Na, geiht noch een? Keih, maakt doch de Döre open, wenn ji dor dörloopt. Ah, dat geiht doch so nich. Dat deit doch sehr. Ja, aua! Oh, kann man op Keih rieden? Ja, de Keih hier, de sünd doch etwas, en beten, ja, sünd de ja, ne? Aver is halt so, kann man nich ännern. So. So. Moment, hier achter dat Huus harr ik doch ok Water. Dor mutt ik doch nich ganz dör de Straat hen jagen. Ik meen doch, dat hier achtern ok en Sloot is, wo ik al mal injaagt bün. Kiek, Ah, hier, doch sogor 'ne Betonplatte. Jetzt weet ik ok, woför. Ah, dat. Ik hebb hier nämlich eenmal stahn, hebb seggt, woto is de olle Schräg hier? Dat hett sik nu jüst beantwoordt. To'n Treckerwaschen. So. Ja, Stina, nu word dat aver mal Tiet hier. Stina! Aver ehrlich geseggt hebb ik ok en beten Dörst. Nee! Nee! Ja, weg, weg, du. Ji doot ja, as wenn ji noch nie Water sehn hebbt. Na, hier, glööv ik nich. De sünd ja jüst es genereert. Ja, hier, he haut weer af. Richtig so. Stina hett allens utsopen. Ja, Kopp hooch, ümdreihen, raus. Sehr freundlich, Madame. Wirklich äußerst freundlich. Noch allens drin? Ik hebb an Mikrofonkabel reten, noch allens drin. Genoog. Okay. Wenn dat denn genoog is, denn gifft ok nix mehr. Ja. Ja. Dat weer dat. Kann de ja egentlich wunnerbor hier achtern stahn. Yes. Denn weet ik seker, dat ik de weer finn. So, Veeh is versorgt. Op 100 %. Ja. Dat is an Arbeiden. Denn geiht nu wieder mit den ollen, mien nee geköfften Acker hier achtern. Dor bruuk ik 'ne Seimaschine. Pä. De Seimaschine, de koop ik mi mit Düngerfunktion. sünd denn hier de Seimaschinen? Oh, wat is dat denn hier? Wat hebbt de denn? Hett de denn för 6,5 Meter? De mööt wi ok irgendwann mal eenmal utproberen hier. De. Bevör mi dat, wenn dat hier opstellt, is dat allens weg un denn sitt ik dor weer mit. So, okay. So, jetzt noch mal Mods. Un denn miene Lieblingsseimaschine. Seimaschinen, wo sünd se ween? De weren doch vörhen hier, ne? Liggt dat an mi oder bün ik blind? Wo sünd denn disse? Ach, dor. So. Heff ik bloots de Breden drin? Ah, ik bün nich bi. Doch, ik bün hier doch bi Mods. 18 Meter. Heff ik de Lüttje dor gor nich in? Nur den groten, de gefallt mi gor nich. Nee, dat olle ganz grote Viech will ik nich. De is mi to groot. 18 Meter is en bietjen blööd. Aver de mutt ik mi denn von de annere Koort holen. Egal. Nich egal. Ach, ik leen de eenmal, ik maak dat eenmal mit de 18 Meter Seimaschine. Schietegal. Seimaschine. Is en bietjen unrealistisch, aver wat sall't. Finn ik de vandaag noch? So. Düngefunktion. Mieten. Heff ik de op Mieten? Ik will de torügge. De. Mieten. Standardfarbe. Mi doch schietegal, welke Farbe. De. 2 Stunnen, ik glööv, dat reicht. Ja. Mieten. Okay. Torügge. Wiel bi dat olle Ding geiht dat sogor un de is so. Is even so breet is de. Dor geiht dat ratzfatz mit dat olle Ding, aver. Ja, wi, wat, wi seht us in'n nächsten Deel weer. Un wenn ji wat Spaaß maakt hebbt, wat ok als nächstes dor hebbt, wat ik so denn opsmeten, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Denn bün ik sehr wohrschienlich an Grubbern. Wenn ji jo dat denn andoon wüllt, ne? Also, bit denn. Winke, hier, seht ji dat Ding? Dat is ja en beten groot, ne? Aver för 'n Mal. Un bi't nächste Mal seien heff ik den annern Mod in de Kist, dat weet ik woll. So, bit denn halt. Winke.